Saluton, è la parte Trudy Soligio in Amsterdam, tago quin, mi finis labori, mi finis mia in lezione in la Amsterdam Universitata Collegio, cai chi el vi povas vidi. Estas cio tre tranquilla. Compreneble. Sed oni povas eliri la domon, oni povas ni raitas fakte, oni raitas eliri la domon, oni raitas kaj eĉ devas iri alla universitato sub severaj limoj, sed eblas ankoraŭ doni kai sekvi lezionoin. Kai ja. Bone. Mi lasas vin con la sun subiro. Kai ni revidos nin morgo por la venonta anta umedito, kai mi lasas vin alla medito. Saluton, cae bonvenon al mia nova Zamenhofa medito. Ni estas e la comenzo della semaino, cae estis longa tago por mi, cae mi vere bonvenigas la chanson cun mediti con vi. Cae do mi electis el tiron tre intiman ella vercaro de Zamenhof. Temas pri caicai vortoi el albumo de signoro Felix Moscheles en Londono. Do, citiu autografo albumo havis caicain vortoin de Zamenhof. Do, esas iom tre ni diru privata facte. Cae mi legas ie pagio quincent quindec ses. Cae iaris 1905 dum la unua congresso esperantista en Bologno sur Maro. Scribas Zamenhof al tiu signoro Felix. Existas homoi al kiwi la agio blankigas la haroin, sed tute ne tuŝas la coron, kiu restas ciam en plena freŝeco kaj junezzo, kaj ciam kun egala forto batas por ciu bela kaj bona. Ciu foje, kiam mi vidas tian homon, mi diras al mi, jen estas bela minuto en mia vivo. Mi volas fari confesso al vi. Mi ege shatas tion ci vortoi. Cai mi pensas che mi estas uno al tiai homo. Almeno mi esperas esti. Char. Ja. Vivo malfacilas, tempoi malfacilas, sed sufficias travivi belan minuton de plena freschezzo cae unezzo in la coro, por io bela cae bona, ciu trovicias externi, ciu case, por ne forgesi, sed por rebalanzigi la senton. Do, mi ne scias ciu vi spertas same, mi clopodas tion sperti, cae, ja, hodiaŭ mi spertis fakte ion similan, cae mi tre dankas la universon pro tio.
Do dankon al vi por esti kun meditante kai ni tenu niain coroin malfermitai por tiui belai minutoi. Gis morgau, cae antauen sen fine.